Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Alam nashrah laka sadrak. Haan ka di nga pinalawa mi day tabarukong mo. Wa wada'na anka wizrak. Ken inikat mi iti rigrigat mo. Alladhi anqadha dhahrak. Nga mangpadpadagsen iti likod mo. Wa rafa'na laka dhikrak. Ken nga tumi iti pannakadayawam. Fa inna ma'al usri yusra. Isu nga pudno, iti tunggal panagrigat adda iti panagbangar. Inna ma'al usri yusra. Pudno, iti tunggal panagrigat adda iti panagbangar. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ. Gapuna, numalpas kanto iti aramidem, itultuloy mo iti panagkarkararag mo. وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب. Ken kiniapom iturong mo iti amin nga atensyon mo.